DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Webes na pagkaaldaw sa Tuya Gaboz. St. Jude ngunyan. Sugabos na devotos ni St. Jude. Pasalamat kita sa oral daw na pagbuhay-buhay. Sa sayang intersesyon. Kafiestahan man ngunyan ni San Antonio de Padua. An patron kan barangay Maslog asin iba pang lugares. Nakapareho an mahal na patron. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa Gaboz. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan kan kumpleanyo. Tingog kan banwaan na tabi, minalaom na yaon kamo dyan, nagantabay, nagdiretso po. So, dakol na nagpapartisipar ka subago, nagte-text, nag-upload. Sana po nagdiretso man tabi kamo. Sagkod man kitang 10:30. Kasabayan, pagdangog niya to kan, maburot ang istorya dyan sa luwas. Katuwang ta dyan ang news team. Si Padingnal Baldo, ang sakuyang kapartner. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Diyan sa barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Petsa 13 ngunyan, Hunyo 2024. Mantang diyan sa newsroom. Sibot-sibot. Nagdidirihir diyan, nagmamani obrada. News Director Mardela. Katabang diyan si Jen Matthew Balyaran. Si Angel, madali na po, bumalik ha. Nasa maternity leave pa si Angel. Yaman dyan, Mary Joy Jarezgo. Si Jimos Barrios, si Madam Razel Cortez, asin si Madam Shia Leron. Tarabang-tabang man sa social media platform. Yan na nagkakabarasan nindong bareta dyan sa internet. DCGB News Online, sinda po ang nagigiribukaan. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi worldwide, netwide. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Sa Gabos na security guards, para sira, para oma, teachers, government employees, diyan sa NTC Region 5, Diyos marhay na aldaw tabi isa sa Indo, sa men and women kang NTC National Telecommunications Commission Bicol. Diyan sa Philippine Statistics Authority, maray na agaman. Sa pangenot yan ni Director Engineer Cynthia Perdiz. Sa mga guards dyan, sa tuyang barkadang security guards, marhay na aldaw. Diyan sa DTI, kay Director Dindo Nabol. Pati man po kay the ever beautiful, ang mutya ng kagandahan ng DTI Bicol, Madam Bem Berango. Uy, sa Ravax ha, yung sa tuyang mga barkada man dyan, Ravax, yung bagang painiksyonan, medical center tabi yan. Ravax, paindiksyonan. So nagkakaragat baganing ayam, nakamrot ki ayam, nakagat asin nakamrot ning ikus. Ravax, good morning dyan sa ido, mga paradagog tama niyan dyan. Siyempre kay Madam Joy Mariscotez dyan sa DNR Bicol. Thank you so much dyan sa Ravax sa padagos na pagantabay man, ano? Así, me gusta mi, así, me gusta mi, así, me gusta mi.
Ecstasy. Extano. Ecstasy. Sir Popoy, kasubago Uy, Sir Popoy, mga noorin ta, mag-uro irestoreda kita, buda si Vice Mayor Nez San Pablo, kan Tabaco City, uyogon mo, mag-amigo palang tabi ka mo, ha? O, sige tabi, naimpormaran ko na Vice, si Sir Popoy Balmez, kan JRB Calibration and Battery Shop, mga goma yaon dyan, fluids kan auto, belts, yun na mga washers, igwasin na dyan, yan. May computerized wheel alignment pa sinda sa indang Ligaw branch, Sir Popoy. Kasimplehon sa ng tao, from rags to riches. Gulpi na ang tawuhan ni Sir Popoy ngunyan, o dyan sa nangani sa Lapu-Lapu baga, pirang branches na iyan, tulusin da dyan, igwa pa sa Naga, sa Ligaw City, Naga City, Tabaco City. Yan, mabuhay ka mo, JRB Battery Shop and Calibration Center. Diyan sa Lapu-Lapu. Yung Sir Popoy, mag-uro istoryahan da kita, sabi ni Vice Mayor Nestor na San Pablo. Sutugang mo man tabi by si Sir Bert San Pablo. Good morning! Kumusta sa familia, Sir Bert San Pablo? Sa gabos na taga-daraga, Diyos marhay na aldaw sa inyong amin. Si Sir dating Mayor Vic Perete. Maray na agatabi sa imo, Sir Mayor Vic. Sagkod sa barkada tapad yan, si Vice Mayor John G. House yan. May naga. Sa darag, uy, Sir Ato, hindi kita malilimutan. Sir Ato, Top Gas Petron Gasul, yan. Good morning, Sir Ato Lim. Buda kay Madam Doktora Sherlyn Lim. Sige. May mga istorya na kita dyan sa luwas. Isihon ta daw, nakabandera tulos. Sa tuyang Chief Reporter, Kumpadreng Jimmy, good morning. Yes, salamat Abi Padi. Natimpuan niya to si Kagawad July Tingson, digdi sa munisipyo kan Ginabatan. Siya baga so OIC Mayor kay to. Kan igwani nagkoordinar na mga nasa sangakan Puwersas Armadas kan Pilipinas na itong hapot sa surveillance siguro digdi sa mga establishmentong Darakulao nagpuburutuan sa ngunyan digdi sa tuyang lugar na sabi yun tanang bako mga Pilipino yan investor ngunyan may apprehension baga base sa mga istorya research. Mabinasa ini si Kagawad July Tingson Marine Research na forever kan Chimpo hapon nagkagira Pilipinas golpingo na ng mga negosyo na nagralatawan digdi sa Pilipinas. And sa ngunyan gari istorya nagbabalik sa dati, tamala, nagtugma na tabi pa di. Kanso igwang raid yan sa Pugo, sa Pampanga. Igwa na nin mga uniform kan mga People's Liberation Army kan China. Ayan, digdi si Kagawad tabi pa di. Igwa pa siya nin ibang research manungod sa mga pangyayari sa tuyang kapalibutan. Kagawad, good morning po. Sa ibong na linya po si Paring Tio sa Angkor sa DCGP. Good morning, Tio. Yeah, good morning, Kagawad July. Ano po ang maidadagdag mo ta kasuhapon duman sa programa kong Bicol Target 4 to 5 p.m. kasuhapon na hapon, natukar ko ang istoryang may nag-raid na duman na otoridad sa Pogo Complex sa Pampanga. Nagkakuruaan na nin uniforme kam People's Liberation Army kan China. Yan. Ngunyan na ikonektar ko baga duman sa enotang na pag-uro irestoryahan na bago puminutok so Gera Mundial 2, dakol na establishmentos digdi sa Pilipinas, may sa diri Hapones. Estratehikong mga lugares sa Manila, siniba pang lugar, na dakol mga Hapones ang may sadiri, yaon duman, nagtatrabaho, igo mga Pilipinong tauhan,
ko mga Hapones. Kan binomba sa Pearl Harbor, munan mo kaan, mga naka-uniforme na itong so may mga negosyo. Mga miyembro pala ng kangko niya. Anong maidadagdag mo tabi? Ta sabi ni ko, Chief Jimmy, igwa ka pa ning dagdag na parang twist kan istorya. Go ahead tabi. Actually po, Pio, nagbabase lang ako sa history. And dahil iwabag ang kasabihan na history repeats itself. Dito isin na mautro. Saka sa pa na sa kuyang na-research, ika nga, hindi bagang pagbomba baga sa Pearl Harbor. Bago bagayan binomba ang Pearl Harbor, aram na ka mga intelligence ng mga Japanese intelligence kung ano-anong barko ang target ninda. Aram na ninda kung ano kunyari, so mga barko Enterprise, so mga panggerang barko, aram na ninda pati mga itsura kung sa'yo nakadaong. Ngunyan, paano ninda nakuha ang intelligence na yan? Siyempre, tali duman sa mga negosyo man na itinindog duman sa Hawaii. No, igwa pa sa duman na dental clinic, no, iyo palan tuging tista, nagpipicture ng mga itsura ng mga Barko. duman sa Pearl Harbor. Di ini mga, ang gera baga, Pio, bako mambagayan gera sa Baradilan, tipon baga diyan, spy sa deception. Intelligence deception. Intelligence deception. Iyo ang gera, bako masanayan Baradilan. Pero ang nangyari, Pio, ano mo bagay ng libro ni, libro ni Sun Tzu, di Art of War? Yes. Garo, piga-apply sa tuya, parang arugaan. Iyo nga Na, ito. yung mga deception na espionage intelligence, yung bagang para manggana ka sa gera, yung kaipuhan mo, bako sa nabalil. Kumbaga, know your enemy as you know yourself. Yourself. O, yung sabi baga ni Sun Tzu, aramon mo ang kaluyahan kan kalaban, aramon mo ang kakusgan mo. Yung baga ang mga ng Art of War na 5 taon na pigsurat, pero sagod mo yan, epektibo pa. O, pero pigagamit ini sa tuya. Kaya sa tuya siguro, Tiyo, ang mga dapat nindang imbestigaran, bako sa napogo. Bako sa natin na mag-concentrate sa pogo, imbestigaran man ninda, ini mga unusual na movement kang mga dayuhang negosyante. No, na medyo kung iyong iilingon, na ako dahil ako magbabanggit na kingaran, nagkaroon sa napiyo na nagkaad kasi 100 million investment sa sarong barangay na kadakulan, farmers. Yan. Dahil mo makuha sa logic, paano ang return of investment kaan? Kumbaga. Ibig sabihin, ibang purpose yan, bako sa na yan. Kumbaga, diskumpasado sa pagbugtak ni nakanegosyo niya, tas isay man ang mabakal yan. Pero nagbugtakaan. Pero mas napiyo, nagtinda kasi aircon sa Alaska. Yan, Sige. So dahil sa natin mag-concentrate naman sa Pogo, dahil sabi baga, Tiyo, prevention is better than cure. Ito isil na pag na bigla ka na sana. O di, dyan sa ginubatan, ano na mamasidan mo man dyan tabi? Dahil maning unusual na araw ka na mga pangyayari tabi kagawad? Di po. Dahil ako mga nang iraray, ikaw man nagrulutawan na digdi. Dahil ako mabanggit ngaran. Mga negosyo. Ikaw mga dapat na makuha. Kumbaga, siyempre, legal baga, no? Pero, dahil arap ta, sabi baga ni Sun Tzu, ang taro na ikagaganam sa gera, deception. Yes. Kung ginibo baga yan sa Hawaii, Pio, natipig para picturean na to naval base sa Hawaii, siyempre, di baga, pwede man picturean sa Camp Ola, pwede man bagang picturean sa Navy na itong diyan, pwede man picturean sa pera bagang pulis sa ginubatan, 33 man sana. Siyempre, madali na bagay maaraman. Mga maarap ka, sample sa napiyo, di kong pigsabing 33 ang pulis sa ginubatan. Sample sa nga. Siyempre, intelligence gathering ng bagayan. Opo, sige. Na kadakalan baga ng mga pangyayari baga ng World War II, deception. Bago baga binombaso Pearl Harbor, bako masana yan nangyari digdi sa Pilipinas. Iyaw na sinda sa Hong Kong, iyaw na sinda sa Korea, iyaw na sinda sa Indonesia, Malaysia, paggaro, pigkuha na baga, so bilog baga na Southeast Asia, pag-control na ninda, para kung sakali makontrol ninda, so Amerikano, mayo na magagamit na base. Iyon. Iyon man ang naiiling ko na, so pinag-ibok ang Hapon sa tong World War II, garo iyon man ang gustong i-apply ko ng digdi,
nga sabihin ta makontrol ini Spratly, makontrol sa West Philippine Sea, makontrol sa Taiwan kung sakali man. Kina makontrol mo pa sa Pilipinas. O di kung so allied forces sa iba, di sila na magkuhan. Igwa na sila mga ano kayo na mga forward defense forces nga Iyo man eh. bago mag-abot sa mainland China. Kumbaga ini kami ko ay ang sagupaon mo pag natalo mo ini Pilipinas, natalo mo ini West Philippine Sea o saka pa sa mainland China. Iyo nga ni. Pero siguro naunambitan mo ang West Philippine Sea tabi kagawad July. Siguro you and I will agree na ang igwa na ning de facto control kang lugar naan China. Amo kan paano Pio ang inot baga na pagtataram diyan ang Philippines saka China igong interest diyan sa West Philippine Sea. Gawa ng mayaman ini sa oil saka mga natural gas. Iyo ang pag-aagawan. Ngunyan yan ang nahiling ko imbis na sa China o Philippines kung sisa man magtindog ki mga oil refinery o minahan kang oil, ang tinindog baga mga airport baga mga kanang itinindog. Bako man baga paghanap gigas ang itinindog duman. Mga airbase baga so itinindog baga duman. Kan China. Iyo, tatong talagang ang rason ninda oil at natural gas ang kanilang sadya talaga duman. Di ititindog nila mga oil rig. O imbis na oil rig, mga airport na mga airbase ang itinindog. Because their intention is primero makontrol ninda yan physicalmente na iyon ang nangyayari ta kita na baga ang pigmamanduhan kung noarin sa na kita dapat maglaog asin kung anong dapat na palaogon sana. Tama. Oho. Pero mas na yan, estratehiya yan. Estratehiya, for example, nung World War II, kunwari ang Amerikano, ang Pilipinas, ang Amerikano baga, ang kalaban, yaon baga sa Asia. Oho. Vietnam, China, Cambodia. Russia, South Korea, Cambodia, yung baga kalaban kang West. Nung yan, nung World War II, ang iling ko dyan, ang Philippines ang first line of defense. Pag lusog nila sa Philippines, na daog nila, ang second line of defense pwedeng Guam, Saipan. O, ang third line of defense nila, Hawaii. O ngunyan, ang pinakalas, Amerika, di kung sukalaban, niya una sa Hawaii, pag abot kay Amerika, lugad na sa sukalaban bago mag-mainland Amerika. O ngunyan, parang ang hiling ko ngayon, Pio, garo pigbabaliktad. No, parang pigbabaliktad na ang planong gibong first line of defense, Philippines Giraray, ang second line of defense, West Philippine Sea, bago China. Yo. Sige. O di iyo masa natabi kagawad not unless na igwa ka pang gustong idagdag? Sa pangyayari, maging vigilant na Pio, gabos pati sa na gobyerno, maging vigilant. Kumbaga, sabi baga, prevention is better than cure. Okay. Sige, tabi kagawad. Salamat din Marhay sa impormasyon. Salamat po. Okay, so yan tabi si Kagawad July Tingson natuparan niya tulig isang gunayang bayan. So yan tabi pa din sa tuyang pagkipagoron with ayaw mandigdi si SB Secretary Christopher Palipino. With Kagawad July, Jimmy Nasalita di si GB News. Salamat Chief Jimmy nakasabay si Kagawad July Tingson. Kasuwapon baga pading iyon anso na istoryata duman na ogaring sa ultimong kabtang kan Bicol target. Kundi na open up giraray ni Compadre Jimmy ni Chief Jimmy na may diit na dagdag na sa naman. Can't help but to recap yung istorya. Yan. Itong supigasabi ni Kagawad July Tingson na mga pangyari, yung managadan ang kunyan, ang mga nangyari ka itong mga nakaaging panahon. Sandali mo at may tawag tayo, baka kung importante na. Hello, Sir Tabe? Sir, Opo. Marinaga. Opo. Kawan mo kan number mo. Kapit ako sa iyo. Sige po, Tabe. Tayo ko sa number. Nagaprograma kaya ako, Sir Tabe. Okay. Sige po. Opo. Sige, okay. Yan. Bago utro naman paano kita masabi mga parang tayo, dahil ka na nga ibang tema.
Pero an bago digdi pa no na development is mismo ng si Presidente Bongbong Marcos Jr. kang Pilipinas ang nagtaram na magpreparar asin maging maikmat lalo na ang Fuerzas Armadas kan Pilipinas tanaglalangkaw ang external threat. Yan. Nabareta bagaan. Masana, biluhan talagod ta. Napuunan sa istorya na open up giraray. Ondo kasuhapon na tukartan na. Yan. Data pa ininay kon kasuhapon na expound ining portion ng pigtataram ta mismo nang si Presidente Bongbong Marcos Jr. po ang nagtaram na kaipuhan magpreparar lalo na ang Puwersas Armadas kan Pilipinas tanaglalangkaw ang level kang geopolitical tension. Pag sinabi tang geopolitical tension, iyo na yan. So, day pagkakainirintindihan, mayormente, kan nagkakapirang nasyones, in which case, ining digdi sa Asia, Pilipinas and China, may relasyon sa agawan kang teritoryo. Geopolitical tension. Naglalangkaw. Now, nagtaram na kan si Presidente Bongbong Marcos. Ang gustong sabi yung kantabi, bako na basta-basta, nata. Ang presidente, araw kaining mga oras siguro nasa opisina na siya, nakatukaw na duman sa sayang opisina, not unless na kung igwanin mga bisita, meetings, attender na okasyones o out of Malacanang trips. Pero on a regular basis, ang gabos na presidente kan nasyones sa bilog na kinaaban, maging yung POTUS, aram nindo kon sisay ang POTUS, aram ang POTUS tabi Sierra May, Madam siya, ang POTUS. Yan. Ang POTUS, isimo kung ano. Iyan ang code kang Secret Service kan Estados Unidos de America, which refers to President of the United States. POTUS. Yan. Pag nagbibisita ang presidente kan Estados Unidos sa ibang nasyones, yaon dyan ang mga Secret Service. POTUS. On the go. Yan. Gusto sabihin yung presidente kan Republika kan Estados Unidos de America nagdadalagan na araw kaya. Now, ang mga presidente ibalik ta digdi sa Pilipinas. Ural daw alas 5 naga o kung ano man na oras, ang pagmatakayan, ready na sa lamesa niya ang daily dossier. Yan. Diyaw na dyan sa lamesa niya. Naka-folder iyan. Mapili na sa ng presidente kung anong iinoto niya na informasyon na gustong maaraman. Kung sa depensa, edukasyon, salud, politika, or what, yaw nandyan, nakabugtak. Now, nakataram na ang presidente na naglalangkaw ang geopolitical tension. Gustong sabihon, igwang nahihiling na ang Puwersas Armadas kan Pilipinas na medyo dipisil na sitwasyon na pwedeng mag-spark anytime. Tabi ano? Yan. Pigfifeed kan nasa intelligence community ang presidente manungod sa sitwasyon kan Pilipinas. Militarily, ano ang nangyayari na, ano ang development sa issue sa West Philippine Sea, gabos-gabos iyan. Ngunyan, nagtaram na sa presidente. So gustong sabihon, igwasindang nahihiling na daita aram pero it is of utmost concern. Yan. Takita bagadigdi sa Pilipinas, madalion sa nakita magtaram. Ano man ngayang programan kang presidente, ano man ngayang desisyon, taarog ngayon kang desisyon ni Bongbong Marcos, arog kayo ni madali sa nakita magtaram because kita, we are just audience. Daita aram yung story behind
kan mga aktwasyones kan presidente. Gulpian sa indang pinagkukonsiderar na mga bagay-bagay bago yan mapronunsyar, as in bago yan maadaptar, mapaluwas ning policy statements. Yan. So naaaraman kang presidente, ikumpara sa naaraman ta sa sitwasyon kan na Pilipinas, dahil nga ni kakulangot ang sa tuyang naaraman. Kaya oral daw na-feed ang presidente kayan, including ining problema sa West Philippine Sea. Yan. Binareta na bagaan. So presidente mismo nagtara, magpreparar. Tanaglalangkaw ang geopolitical tension. Yan. Ngunyan tabi, kasuhapon naman sa bareta ta, ini man ang problema tang aniin. Paano daw yan Duman sa alas 5 news, may binasa naman ako. Nagburutwa na ini sa Lado Nasyonal. Winakawak ta na naman padingnal so mga bagong klaseng eroplo na hali sa Japan na makukuakan puwersas armadas kan Pilipinas. Biyong duman sa bareta, nagruluwas ini sa online, nagruluwas sa TV, sa mga newsfeed, nakabugtak duman kung anong klaseng fighter jet, kung piraan makukuha, sa gagamiton, ibinareta. Tangani ngayong mapakusog an sa tuyang puwersas armadas. Di ano pa? So intelligence community kan China, pig-uungita ning vital intelligence data na dain ang kapagal-pagal hali sa China. So mga intelligence assets ni dain na makuanin mapagal-pakon o ano ining panibagong kapabilidad kan puwersas armadas kan Pilipinas. Yan. O di nakakaprepara na sinda tabi bareta baga. Mako, uni palan ngayan panibagong makukuanin dang fighter jets o di aram na ninda. Makuha na sa indang puwersas armadas. I-research anong klaseng fighter jets iyan. Anong klaseng military hardware ang makukuha kang Pilipinas. Susog sa bareta na idinuwas. I-research na ang kan China. O uni palan ngaya ang airplanong uni masana ngaya ang capability kaan. O di makakaprepara na sa China kan panglaban sa satuyang military hardware. Yan. O itong supahayag ni Presidente Bongbong Marcos na magpreparar, general statement lang yon. Maski sisay man na presidente pwedeng magtaramkaan. Pero ining mga bibarareta tapos yun naman nga ni, bareta na naman. So naibigay dito o Coast Guard, nakaprepare ngaya. Tangani ngayang idepensa kung may arestaro na Pilipino duman sa Malaog sa West Philippine Sea. Di, naisyan na naman ka China. Arog ka na no. Now, balikan tayo itong supiga sabi ni Kagawad Julay Tingson. Bago magputok ang Gera Mundial 2, ining Japan na kita ba kung China ha? Japan na na. Igo baga ang kaitunin kamautan ang Japan na mag-reynarman militarily sa nagkapirang porsyon kang kinaban, in which case ining Southeast Asia. Yan. Taigo kaitunin nag-aralyado bagang nasyones kan Gera Mundial 1 guda Gera Mundial 2. Bago nagpuon sa Gera Mundial 2, ining Japan nagparaburugtak na sa estratehikong nasyones nin sa indang mga kumbaga advanced forces. Pero bako itong mga naka-uniforme, mga sibilyan na naggasagin-sagin na sibilyan. Nagburugtak ning negosyo sa Pilipinas kasabay na, sa Pearl Harbor kasabay na. Igong mga dentista duman sa Pearl Harbor, nagburugtak ning clinic, igong mga grocery, siring mandigdi sa Pilipinas. So, natural sa nabang hiro-hiro. Yan. Ngunyan, isin reparo kay ito sa kinaaban, ito pala na mga nagdinigosyong ito, miyembro na kan Japanese Imperial Army. Nagreretrato duman sa Pearl Harbor, kan so base militar kan US, anong mga barkong nakaduong dyan, anong oras, gabos. Siring mandigdi sa Pilipinas, may mga negosyong hardware, negosyong butika, grocery, tela, gabos, kan mga panahon na ito. Sa manlain-lain na lugar sa Pilipinas. Kan bumbaho na sa Pearl Harbor, nagburutwa na ito na mga yaon duman na nahiling na mga Hapones, digdi sa Pilipinas, naka-uniforme na, may mga armas, mga Hapones pala na miyembro kan Japanese
Imperial Army. Ikonektar ta na sa China. Ano ngunyan nangyayari? O yan na baga. Nag-raid so otoridad duman sa Pampanga, dakulaon na pogo, mga Chinese ang yaon duman, nag-operate kaan. Anong nagkakura? Uniforme kan People's Liberation Army kan China. Kulang na sa nang makakuaning armas de fuego. Yan. Duman ini sa Pampanga. Ay ang Pampanga baga, harani yan sa Norteng Luzon. Sa Norteng Luzon, dakul so mga nag-irinrol duman, estudyante, mga Chinese gabos, buda mga negosyantes, Norteng Luzon. Naibarita bagan, pig-imbestigaran naman nga ni kan Senado. Ano nga ini dakul na influx ng mga estudyante, nagbo-board, nag-star, igong mga pigistaran. Diyan sa Norteng Luzon, imbestigaran nga yan. Mga Chinese. Anong yaon diyan sa Norteng Luzon? Diyan sa Norteng Luzon, igwa dyan yung nagkakapirang EDCA sites. Anong EDCA? Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kasunduan yan kang Pilipinas, budakan Estados Unidos de America, militarily. Na pag may tiningkog sa duwang nasyon na yan, matabang ang kapwa nasyon na yan, militarily. Igwa dyan yung EDCA sites na pwedeng gibuho na jump off point kan US kung igwa ng kariribukan militar. Ngunyan, yaon man duman, nag-enroll sa mga Chinese sa mga universidad na harani sa mga EDCA sites na iyan. Da itasabot kung iyan na so mga intelligence operatives na kan China. E nanong yaon yan sa Norteng Luzon? Ang Norteng Luzon tabi, partikular ang Batanes, harani huno na ang distansya ka nagkakapirang nautical mile na sana sa Taiwan. Ang Taiwan, gusto yan nakamkamun man kan China. Igo nga ni ganing geopolitical tension between Taiwan and China. So China habo magpasakop, so Taiwan habo magpasakop sa China. Pero ang China samuya ngaya kamo. Maribok nga ni baga dyan kaito sa Taiwan. Anong taon itong nagrally na may inarestar, may nagkagaradan. And iyan dagat sa pag-ultanan kang Pilipinas, buda Taiwan, dyan sa Norteng Luzon, sa may Batanes, estratehikong trade route yan, as in military route. Kan mga merchant vessels, imaging mga buki de gera. Ano ang relasyon kaayan? Kanakaagi bagang mga bulan, nagpasiring dumansi ko niyan. So, gustong sabihin, igwaning interes ang China sa northern portion kang Pilipinas. Yan. Nagkaperang bulan, mga nakalis ka ito baga, nagbisita diyan si Secretary kan Depensa Nasional, Gilbert Teodoro Jr. sa Batanes. Ano subareta ka ito? Papakusugon mi nga ini, i-fortify mi ining military base kang Pilipinas diyan sa Batanes. Naisihang kan China. O, kita pa baga sa pinatakot kan China. Dahil nga ikaw magbugtak ning militar diyan. Kita na sa pigmanduhan kan China sa loob kan teritoryo ta. Oh, yan. Because igwa sidang interest diyan sa northing parte kan Luzon. Oh, kuruniktado tabi yan pati diyan sa West Philippine Sea. No, sa West Philippine Sea ngunyan tabi. An may control na diyan sa totoo lang. Igo nagtek sa kuya nga pareho nga ka mo pagtataram nga ka ito ni Duterte. Pero hilingon nindo tabi. Nakakalaog na kita diyan ning dainin nag-uulang mga parasira ta sa West Philippine Sea, dain na baga, nata, yaw na sa China, iyon na nagmamando kung papalaogon kita o dai. So gustong sabihin, logically, sindana ang igoning physical na control kan lugar na iyan. Takun bako sindan may physical na control, di day ko ta na ning pigtatakutan, day piga paraharang, day piga water cannon, an sa tuyang mga parasira, buda sa tuyang mga Coast Guard dyan na minalaog sa West Philippine Sea. So gustong sabihin, sindan na anigoning physical na control dyan sa lugar naan. Simple logic baga tabi. So anong gigibuhon ta? Yan ang daita pasabot kung anon mangyari sa mga masunod. Ha? Daita sabot kung ining mga bagong nagburuto na ini na mga pogo-pogo, nag-irindol na mga Chinese na sa kung sa ina lugar. Tibaad membro na yan kan People's Liberation Army. Oh. So alkalde nga ni si alkalde Guo, bata magayon gayon, single, daing karelasyon. Kan Bamban. Uyogon mo an. Dudahan bagang espiya.
So yan tabi ang sitwasyon mo niyang kana an manunggod sa istoryang an sa West Philippines ibuda ining geopolitical tension kan Southeast Asia tabi ha. Sabi digdi, Papa Ping, sa totoo lang nagmo-monitor ako sa international events lalo na military movements kan China. Even Pogo are Chinese military operated presence of Chinese uniform. Sabi man ni Kunyan 55462, salamat tabi. Si Kunyan, si Kinatawan Bert Borha, good morning man tabi sa imo. Kinatawan Bert Borha. Yan. Good morning Padi Pifer. Good morning man tabi. Sir Kinatawan Bert Borha kan Kapitolyo Provincial yan sa katabang dyan sa Kapitolyo. Si dating Kinatawan and dating mayor, vice mayor kan Pulanggi ano. So yan tabi, na-trigger sa istoryata, buniluhan talagod tayo masana napuunan duman sa pag-intervista niya to kay dating Kinatawan and dating Vice Mayor July Tingson na kagawad kan Ginubatan. Oras Pilipinas, halawig ang parada, alas 9:42. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Brought to you by Knorr. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka diyan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Knorr Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Knorr! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Knorr! Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito.
pork, chicken, fish. Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa. Knorr. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, communication and collaboration, creativity, and character, preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark on a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso pinapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho,
mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ara mo padingnal, may nag-apod sa ko. Ay talagang digdisan na to sa lokalidad ta, sa Albay. This is of much concern. Saro sa saro sa na may nag-arkila. So, diving gear baga, tangke, diving gear, modo sa tangke, sulo sana, Chinese, banggi, nag-aarkila for several nights, kanakaaging mga aldaw. Nagda-dive banggi, o digdian sa to sa may Ligaspi. Mga lamad, ang rason da madakop sira, banggi, madive, no, nagkapirito na series niya kung nagbugtak na sa dabagay ito ng monitoring equipment padingnal. Kung sanaan tabi tip of the iceberg igwang sarong lugar na monitor kanakaaging mga bulan, nakaaging bulan, immediate na bulan pa lang bakong masyado sarong bus na mga Chinese nagdaw man sa sarong lugar, sarong bus. Ay, naka. O, sige, tabi. Dire-diretso kita kan mga istorya mo na. Dakulen, ha? So, sa tuyang mga barkada dyan nagkakamasid. Tabi. Si Jasmine na Baloloy, may istorya. Jasmine, good morning. Go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Asin sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag niya tong bareta, 7.2 milyones pesos na pondo ang nakaalokar sa 400 na target beneficiaries sa irarom ka na bagong programang inaapod na Food Stamp kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Kung sain sa ipinagkondisir na pilot implementation sa bilog na Bicol Region, 2.3 milyones pesos na ang naidistribuer para sa 190 nga beneficiaries. Ang food stamp na panibagong programa ka na unambita ng ahensya, matao kada simana ki 3,000 pesos kada individual o beneficiary kung sain pwede itong ipalit ipagkaon sa mga accredited retails and outlets na worth 3,000 pesos man kung sain kada bulan man ito itatao ka na unambita ng ahensya. Ini para mientras makatabang man nasaro man sa panibagong programa kan DSWD sa irarom kan bagong administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. na bagong Pilipinas. Roger. Yan ang mga dagdag na bareta. Jasmine Baloloy with Boy, DCGP. Salamat Jasmine sa dagdag man na istorya dyan sa luwas kasabay si Boy sa Mobile. Saro pang report bago naman kita mag time check asin mag news break ihanap buhay. Si kumpadreng Jomar dyan sa First District. Pading Jomar, good morning man. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga paramtabay. Pangapudan mo natabi pa de. Oho. Sa mga konsyal na nag-iimbitar ki dating diran ang committee meeting. Kung kansilado, paisihon man sa pag-imbitara na kansilado. Natay to. Aha. Na-imbitaran ako sa sarong committee hearing. Oho. Alat, basahon ko doon.
Di biyo kang Basta unta ini ano ito Oho. invitasyon sa kuya. nagprepare ka, Ate. nagkopyur ka gabos, nagkarigos Kundi, gabos. Sergio, Oho. nakisuyo po si Kagawad. Oho. Na kung pwede da po, maka-attend ka kang committee hearing sa June 13, 2024 Oho. sa Sanggunian Panglungsod Session kan Tabaco. Mhm. Thanks po, 10 a.m. da po. Ngunyan. Ngunyan. Aha. Di siyempre, kinansil ko sa ibang imbitasyon sa ko. Oho. Bata paduman ako sa Malacanang dahil na sana. Oh, yugod mo an salbay ka. Malacan yung sukinan silar mo. May imbitasyon na nainot. Natural. May ibang nag-irimbiyaw sa ko, ay di pwede. Masupog kay Kagawad. Inimbitaran ako ng Kagawad eh. Sige. Alas 10 ang committee hearing kaya Oho. 30 minutes before the committee hearing nagyana ako ta. Maraming pangtual. Oho. Ay taday kinakaisa sa session hall kang committee hearing. Ano nga isa sa committee? Dinuman ko sa staff. Oho. Awiyo pa lang niya, sir. Saga na sana nga, sir. Wala git. Dahil buti, kinansilar ko sumalakanyang ko. Yun, sabi ko, may mga importante akong nakihagad ka appointment sa ko. Inirisnab ko dahil kay boss mo. Oho. Tapos araw ka ng kibo nindo. Sabi ko, shit. Sige. Anyway, mamaya pigparumdum ka sana. Ako nagdidamog man si Kagawad. Digdi sa tabako. Dapat bagong araw ka yan. Apudan ka na sa nagkapi-kapi na sa nalugod ka mo. Kung inimbitaran, nakansilado. Paisiyon mo nakansilado. Correct. Bakong magayon. Anyway, paring Pio. Game. Dai pa makaka-operate giraray sa mga paratenda sa Tiwol. Oho. Na supposedly, napag-urulayan na kutabaga. Ngunyan na aldaw. Oho. Balik na sinda. Iyo. Ta kanakalis na aldaw, pinapundong na so operation kan mga paratenda, 80 ini. Taday sinda ni ano pa man na dokumento na permit. Iyo. Pigihagad sinda kang LGU na magpasiring sa Business Permit and Licensing Office para sinda ma-issuean kan special business permit tangani na maka-operate sinda. Buon ko niya na aldaw. Diyan sa Boulevard, sa Tabaco. Pero buon ko niya na aldaw, maako ko na ki-aplikasyon, dahil ko ng issuance. Ayan. In other words, gadan mo na Iyo. ang ano pa man na aktibidad duman sa Siwol. Bakong iyon sabi ni Kwan, sabi ni alkalde kan maghururon kita na interview tangan na halaton mo na pati susimbag man kan DPWH. Correct, iyo yan. Arog na kayo ng sistema kung sa itong magigiring duman, matapos na ipag-orden ni Mayor Crisel Agman Luistro na baklason itong peryahan sa rekomendasyon kan DPWH na bako itong stable as in pwedeng madistroso kang vibration. Nagdunong so operator, nag-operate pagka banggi manggiraray. Oho. Mismong so DPWH ang nag-inform kay Mayor Crisel na ito ngayon nag-operate so tigpapundo mo. Buda, sabi baga ni alkalde Crisel, nasupgan ngay ako piyo. Roger. Yan, oho. So pinalusob sa pulis. Lusob. Napundo. Yan. Blacklisted na. Yan, dahil na sila. So sabi ba ngayon, mahanap na lang kami Mayor Kibang Buktakan, dahil na kamo maghanap na dahil na kamo. Basta ang pig-blacklist lang, itong so rides, pero sa ibang kunin, dahil na. So carnival din. Din blacklisted itong carnival na ito. Roger on that. Pero so peryahanin da. Pwede. Diretso. Pero bako na duman. Bako na. Hoto na duman sa dagaan ni Kagawad Nuxkay na pigar kila kang LGU. Yan. Oho. Yan na duman sa peryahan. Kasabay na napundo. So, operasyon kang mautsintang para tinda. Yun. Penjin din dahil lang nga ni sa rason na dahil man tinda man permit basta sa nagturudok duman. Naglalawang kutaan mga ini nangunya na aldaw matatawa na sinda ng permit. Pero sa pagkikapag-ulat ng DCGB News kay
Administrator Yad Colarina sa Tabaco City, ngunyan pa sana sa iyang sinabi na mag-aako pa sana sinda kang aplikasyon pero dahil sinda maka-issue kang special business permit para son na so approval kan DPWS in principle pa sana. Dahil pang black and white. Yan. Dahil pa kami nakara-receive kan official na komunikasyon ali sa DPWS na nagtutugot na sinda buda kan mga kondisyones. Yan. Tadakol na itong kondisyon na susog man kay Mr. Colarina, okay man lugod na medyo na delay, mapag-aadalan niya sa kondisyon para masunod dito oras na mag-operate na ining mga tindahan. Because technically, an may isa diri pa ka ng DPWH. Roger on that. Kaya ito ang masusunod, DPWH, nakikisuyo sa naso LGU. Sabi niya, baka sakali next week pa maka-operate ang mga paratindahan depende sa pag-abot, kunwari umabot itong official na simbag ng DPWH, buda, sa pag-aadal na gibuhon man kang LGU para masunod dahil mabayular sinda sa kondisyon kan DPWS and by that time makakabuhilo so panraan buda bike race ata yun na maagi duman yun day pang mga ulang-ulang mawara ko na sa mga ulang-ulang now kumpadring Jomar kay ni Pano iguning mga masunod na pwedeng atubangon pa dyan now kung tugutan maarkila sinda kisay mabayad. Ta kung nalimbawa may i-fix na rate, arkila, dahil man pwedeng resibihon kan lokal na gobyerno. Tabaka umano sa lokal na gobyerno ang lugar na, dahil pa na turnover. Ikadua. Bakayaon sa condition because the condition na ipinag-propose magparingpiyo ni Mayor is kami ang bahala kung may ma-damage dyan, kami ang bahala sa cleanliness, gabos-gabos sa sagutong kang gobyerno. In other words, saan ma-income dyan? Sa lokal na gobyerno. Tibaad arog-kaan. Susubli man lang ba? Susubli man lang sa DPWS? Makigamit man lamang kaya? Pwede. Pwedeng mag-ordinan sa nga ni isusangunian panlunsod kaan, fixing the rates. Pwede giyo. Ang aram ko, ang sigurado is special business permit ang i-issue. Pwede. Tapos, pag-abot naman sa arkila, malamang igwamang girara yan. And then, i-fix kung pirang simana sa nasinadyo, baka kung forever na tirindang nandiyan. Ang hagad baga kang LGU, 1 month man lang hanggang July 15 lang ata. Sige. Ito sunahiling ko naman sa request. Yan. Sige. Magayon. Anyway, yun yan. So mga negosyante, sa mga paratenda, pwede na kamo magpa-share sa City Hall, mag-apply na kamo. Pero limited lang ini duman sa enot ng 80 na naliilista kang LGU na nagpuristo na duman. Okay, Dahil na pwede ang additional. Okay. Yan ang report. Yomar Bian, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa pagsubaybay pa ka ng istoryeng andyan sa Tabaco. We will be right back. Nakalapos na kita, mabareta muna. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one. Always at your service. An oras, alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Balik na ang online transactions kan Philippine National Police sa Civil Security Group's online system. Ini matapos ang nangyaring data breach kan Mayo 17 ngunya na taon. Sinabi ni CSG spokesperson Lieutenant Colonel Yudisan Gultiano na masisiguro na ang Firearms and Explosives Office o FEO online system na may mga bagong security features para malikayan ang data breach. Padagos man na nagre-receive nin mga aplikasyon kan firearms registration. Kanakaaging si Mana nakabalik na ang online transactions kung saan uminabot sa 1,500 kada aldaw ang transactions kan gun license. Yan ang pangalas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milleron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Beris Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, CISA Resto Bar, VRM Events and Management, the Topel Family of Naga City,
DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay mayor nonoy kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba. May nalbay si Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Revicon Forte! Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Chiquitang, chiquititang, tang, tang, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitang, chiquititang, tang, tang, que tumbang, bang, que tumbang. Uy, so kuan palan MDT, it's not EDCA no. Salamat duman sa satuyang paabot nin input Mutual Defense Treaty. Yan na ini nga tratado kan Pilipinas muna kan Estados Unidos de America. Yan, tabi, salamat tabi nin maray. And good morning dyan sa satuyang mga paraan tabay. Piyesta mandangon yan sa Kalayukay kan Santo Domingo Albay. Mga Kalayukay, good morning sa Indo.
Salamat naman sa sa online Mutual Defense Treaty. Yan, thank you so much sa informasyon. Pera kamong yaon diyan sa Ligaspi na nagantabay man lamang pa-check attendance. Good morning kay Kunyan, kay Manong Kaadat. Ini si barkada ito, si Alvin Gapayaw. Yan, si Sir Alvin. Good morning. Nalingawan ko. Si Sir Alvin Gapayaw, good morning. Manay Selmang Bahoy, kumusta lamang dyan? May istorya pa kita sa luwas sa oras na 16. Makalihis ang alas 10 sa programa ng Tingog Kanbanwaan si Joshua. May dagdag man na informasyon. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, mas magayon asin mas maiwas na Bicol International Airport o BIA. Ang mapapakinabangan kan publiko in kaso magkatarapos-tapos na ang ongoing na mga proyekto, partikular na ining implementasyon, Sir Pio, kan Phase 2 project ka nasabing aeropuerto. Sigun sa impormasyon ni Civil AKAP Area 5 Manager Cynthia Tumanot, sa ngunyan nasa koordinasyon sinda sa mga partner agencies tanganing magkatarapos-tapos ang mga proyekto, lalo naman ang koordinasyon sa Provincial Government of Albay sa pamamayo ni Governor Attorney Edsel Grex Lagman. Ining Phase 2 Project, Sir Pio, kompuesto kan pagbugtak o pag-establish kan mga opisina kan ibapang mga partner agencies. Ining connectivity pagabot sa lado kan transportasyon, asin ining pigapod nindang PALS o kaya ining precision approach landing system. Kunyan tabi, kaso nakaagi nga ning mga semana, may nakahuron ako sa mga taga-asesor kan Albay, nagpasiriring na dyan, actual na pag-site visit yata, buda gabos-gabos. Sa talagang duro-diretso na, Sir Pio, ining mga proyektong ini na i-implementer dyan sa airport, tasigun nga ni Kia Tumanot na i-download na so pondo sa Provincial Government of Albay. Kung sa insigun ki Tumanot more or less 320 milyones tabi, Sir Pio, para sa implementasyon kay ning Phase 2. Sa ngunyan sigun kay Tumanot, koordinasyon sa iba pang mga partner agencies, sisiguraduhod, Sir Pio, na mag-agi sa tamang proseso, mapakihurunan asin ma-consider itong mga maapektaran ng mga residensya saro sa mga medyo dipisil pero pinag-iinguwa sa ngunyan katuwang ang provincial government, iyon mahanapan nin magkakanigong relokasyon asin matauanin tamang kompensasyon itong mga maapektaran ng mga pamilya sa expansion project na ini kan Bicol International Airport. Pero alos planchado naman, Sir Pio, kung magdurdiretso na ang mga patrabaho, posibleng sa mga maabot na bulan, taon, mas magayon, mas mahiwas na aeroperto ang mapapakinabangan kan publiko. Roger. Kantabi, Sir Pio, ang dagdag pang istorya hali sa lawas, Joshua Pino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya hali dyan sa luwas. 20 minutos na lapwas ang alas 10. Yan, manungod sa Bicol International Airport. Dakol pa kaya na mga technical na dapat na tapuson dyan, pati yung physical na trabaho. Kaya daipabaga, pati yung administrative aspect, dyan sa Bicol International Airport. Kaya daipabagang nakakalanding dyan na international flights. Although, duman sa iraruman kan Civil Aviation Authority of the Philippines, andang ugta iguananin mga on process na kumbaga sa biyahe sa ining daga LTFRB sinda na nag-apply na tanganing magkaigoning linya o frankisa. Yan, plus yung sa technical matter naman hining so runway expansion yata and saro dyan sa mayor na nakakaulang inda ko sa natabi ko na resolvera na so presensya kan tore de ko aram kung pirang tore kan National Grid Corporation of the Philippines na nasa direct flight path. Gustong sabihin kan direct flight path, aagihan ng GAD kan mga eroplano.
either landing or take off. Ito ang saro sa mayor na nakapipendyente talaga dyan. Inda ko sa nakon iguanan nin hururon kaan o naglalakaw na ang administrative aspect man dyan, tabago yan matangkas kan tore kan NGCP, papeles kunan malakaw kaan bago yung physical works, ha? Dakulaon niya na concern. Ang tore baga kan NGCP, iyan ang tutulayan, pinagtutugudan kan kable nin kuryente hali sa mga supplier kan kooperatiba nin kuryente pasiring duman sa mga konsumidores. Kumbaga main line iyan. Kung sa tubig, mayor tubo. Kaya ba ko na basta-basta kung matangkas kakaan, kay puan ipreparar nga una sa salidahan o so isa salida sa inalugar o maasikaso magkanso NGCP, makahuron duman sa lot owners, physical na trabaho, administrative na trabaho. Yan, kaya arog po kaan, dahil pa nakaka-landing dyan ng international flights, ha? Yan. And among others, iyan nga ni, pero naglalakaw man, ining so expansion na sa kunso nagpagbugtak nin iba pang pasilidades physical dyan sa Bicol International Airport. Sayang. Idigdingan sa ulumang airport, igwa pa ba nagra-landing dyan? Mga private, maging government dignitaries dyan pa nagra-landing sa lumang airport. Nagkakalanding pa man dyan. Yan tabi. So, yan ang sitwasyon kan. Kanakaagi nga ning mga simana, 3 weeks ago gayo dito, nakahuron taso sa tuya dyan ng mga informantes man sa Kapitolyo. So, tauhan kan asesor, nagpasiriring na dyan, gabos-gabos pinag-asikaso naman. Yung paperworks, gabos-gabos, tanganing ma-speed up na, iyan na tapos pa kan Bicol International Airport. Yan, tabi. Sayang yan na Bicol International Airport na yan. Igo lang ning mga pinag-asikaso patabi na administrative works and physical works ang mga masunod na dyan. Gunmuan may malanding na dyan padingnal. Haling People's Republic of China! Direct flight padingnal. International flight. Mahali sa People's Republic of China. PROC. Mario Joseph. Ay, istorya ko sa Indo, so mga pinagtip sa tuya, manungod sa movement digdi sa Albay. Ining mga nareriparo ninda, mga Chinese na yan. Passing tabi po ha, our due respect is given. Duman sa barkada niya tong talagang mga law-abiding Chinese citizens, mga Phil-China, barkada niya to, haloy na digdi sa Albay, sa Legazpi, sa Kabikulan na daimaning malintensyon. Kasabay ta na nga niyan sa pag-asenso kan sa tuyang ekonomiya, pag-asenso kan sa tuyang buhay, nakapag-provide sila ng empleyo, gabos-gabos. Yan. Ini po, we are just referring ining sa recent na developments, recent spates of events na nangyayari. Bako sinda ang pinagkukunyanta. We do not intend any harm sa mga law-abiding partners na niya to, kasabay ta na sa pagtalubo kan susyudad, kapartner ta na, integral part na kan Albay, kan Kabikulan, kan Legazpi, na mga Chinese na midbid niya tong mga law-abiding, bakong mga kunyan, bakong arog kaso mga nababareta na kunyan ng mga bago-baga. Yan, mga sa pogo-pogo na yan, tabi. So, our day kita ning malintensyon diyan sa mga good citizens na yan na sa tuyang kapareho na o kaya kasabay-sabay na sa pag-asenso, pagbuhay-buhay, naka-provide ning hanap buhay, gulpi na provide ninda mga kunyang baga dyan, mga employee man, mga Chinese establishments digdi na nakapatapos na nila trabaho, gabos. Yan, pasalamat kita sa inda. Bako kamo tabi, we are not referring to that community in particular So mga bagong niya na nagbubutuan na istorya baga sa Pilipinas, itong mga grupo man na ito sa tuya na pinagmimin tabi. Okay, so yan, subaybayan ta po ang mga masunod ta tibaad kun mataraka na sa nakita digdi baga, dahita na masabutan kun ano ang sitwasyon. Buda sana naman duman sa Manila yung mga opisyalis nan kan Puwersas Armadas unday magparapaluwas ng impormasyon ng mga vital. Na binarita ba sasabi ta kasubago, istorya ta kasubago, binarita naman duman sa Manila na uning ngayaan makukuang fighter jets
dagdag na military hardware kang Pilipinas hali sa Japan. O di pag nadangog ito kan Chinese intelligence, madali sa na pag-search ka anong klaseng jet ini. Ni masana pala ng jet kaan. O yung masana pala ng kapabilidad kaan. Yung masana nga pala ang firepower kaan. Naisihan na ninda. So sa tuyang military assets, so military hardware, naisihan na vital information. Biyo bagang pigtararamduman sa bareta. So ngaran kan eroplo, so serial number, gabos-gabos. Di inungitan na naman sa China ning vital intelligence information militarily. Isi-search na ito duman kan Chinese military. Ni palang ngaya ha, so klase ng eroplanong makukuha kang Pilipinas sa Japan. Ni palang ngayang speed kaan, ni ang range kaan, ni ngayan maaraman ninda, so speed, so range, so darang armas. Aram na ninda, di makakaprepara na sila ng panglaban. Tabi narita na naman kang Pilipinas. Ay, nakotabi. Padingnal, anong sa imong abiso dyan? Pwede na. Sige na, nag-thumbs up na sa tuyang kapartner si Padingnal. Baldo, salamat kan sa inyo paginanyog. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Dahil maghali tulos, masunod pa ang mga masunod na programa. News Direct Mar, ako man po si Pio Fernandez.